Бу күннэргэ Саха сиригэр култуура уонна духовнай сайдыы министерствота идэлээх сойуус тэриллибиттэрэ 70 сылын туолла. Улуустааҕы култуура киинин салайааччылара, түмэл үлэһиттэрэ идэлээх сойуус тэрийэн ыытар үһүс пленумугар кыттыыны ыллылар уонна Туймаада хочотун Ил-эйгэ сынньалаҥ киинигэр үрүҥ тунах ыһыахха кытыннылар. Төрүт өбүгэ үгэһин илдьэ сылдьарбытыгар үгүс кылаатын киллэрбит уһуйааччыбыт, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха АССР үтүөлээх артыыһа, Уус Алдан улууһун, Дүпсүн нэһилиэгин, Дьокуускай куорат ытык олохтооҕо культура уонна искусство колледжыгар өр кэмҥэ төрүт культура сайдарыгар устудьуоннары үөрэппит, алгысчыт, киинэ уонна драма артыыһа Афанасий Семенович Үтүө Федоров күнүнэн, биэриибит Афанасий ыалдьыта. Семенович. Дьэ, бу биһиги киинэ архыыппытыгар Хеттон үһүс нүөмэрдээх культура уонна искусство колледжын пуондата баар. Бу пуондаҕа эн колледжка үлэлии сылдьан устудьуоннары уһуйбут үлэлэргиттэн саҕалаан, ону биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр ахтан ааһыаххайын бу эн устудьуон сылларгар Пламя диэн киинэҕэ хайдах уһуллубуккунуй? Мин снайпер быһыытынан дьаһайбыттара. Ол онно генералы өлөрөҕүн диэн приказ кэлбит. Онно ол миигин кытта ол табаарыстар муһайдаллар уолаттар. Ол уолаттары кытта туохха миэлиҥсэҕэ тахсан онно кэтэһэн иһэр диэтилэр да ханна баарын иһэрэ көстүбэт просто ылан ытам испитим онтон баран көрбүтүм чэчэгиргэ түһэрбитим ол генералы билбэппин ону дьэ сосуһан исиһэн туохтааһын бөҕө ордук холобура өр бөҕө буолбуттара икки иһириилээх инньэ гынан ол икки иһирии устатын тухары бииртэн биир ыҥыран бириэмэтэ кэллэ да сразу ыҥырбыттара хаамай туоҕа диэн уолаттар үчүгэй бары үчүгэйдик сыһыаннаһаннар бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэн онно-манна экскурсия сылдьар этибит. Антон, кирку давай! Вот вы кого спросить. Да у него-то что спрашивать? Не знаешь? Ну? Тогда я у него спрошу. А ну, кто-га? Расскажи нам, что такое медведь-шатун. Глухой медведь. Берлога не спит. На снег уходит. Злой такой, голодный. Встречал? Только встречал. Драпал. Драпать нельзя. Ружье есть. Стреляй. Ружье нет. Нож вытаскивай. Нет, драпать нельзя. На медведя надо идти. Афанасий Семенович, дьонтон бу Хаҥалас улууһугар уһуллубут срочно секретно Губчика киинэҕэ эйигин хайдах талбыттара уонна кимнээх кытта оонньоотуҥ ити? Ото эмиэ конкурс быһыытынан барыта барбыта. Москва конкурстаабыттара. Ол оонньооһуҥҥа Хаҥаласка бастаан буолта. Улахан съемка. Ол буоллаҕына туох били түүлээҕи туохтааһын кистээһин түүлээҕи уоруохтара диэн ол айдааныгар онтон улаханна эрэ туохха күрэтии буолбута. Онно ол туохтар Москва артыыстара кэлэннэр били туохха эмиэ оонньоспуттара элбэх артыыс Хаҥаласка. Онно Спартак Петрович Федотовы били ханна барбыттара диэн допростууллар. Анатолий Иванович ким Васильев оонньообута хамандыырдарын үрүҥ үрүҥ бандьыыта. Вот Степан Никитич кини сүрүн оруолу оонньообута. Онно ол туохтаан ол быыһыгар мин ити доппуруоска сылдьар туохпун эмиэ оҥорбуттара. Ким диэн уол оонньообута. Ол уол Кирей уола бэйэтэ театрга үлэлиир туохха Казахстаҥҥа. Билэн түбэспит доппуруоһум бүтүннүү Москваҕа баатта. Подвал иһигэр. Аҕа 12 сыллаахха туохха тахсан көрдөрбүттэрэ. Москваҕа уонна Ульяновскайга. Онно премьера кибеттэр онно кэлэн Ульяновскай собуоттар кэлэн кэлэн Онтон бу туохха сахалартан бастакы режиссер Алексей Романов Орто дойду диэн этнографическай киинин устуутугар Айыы ойуунун оруолун эйиэхэ хайдах анаабыттар? Оччолорго мин алгыһына саҥа дьарыктанар кэмим этэ. Алгыһы туттарбар. Уонна били архыыпка элбэхтэ сылдьыбытым, онньугунан архыып материалларын билэн бу туох нууччалар белый шаман диэн Желаю сахалар ойуун благодарность ойуун Богу, диэн онтон люди дьиҥнээх придумали буолла айыы обряд ойууна диэн льда. буоллаҕа дии. Ону ол туохтуурбар Алексей Романов бэйэтэ талбыта эн барыаҥ этэ диэн эн куруук алгыыгын ыһыахтар оччолорго эмиэ саҕаланар кэмнэрэ этэ тоҕоон хас сыллаахтан тоҕоон нус сыллаахтан уже алгыс алгыһыны дьарыктанар этибит аҕыһын алтаттан аҕыһын сэттэтин алгыһынан дьарыктанар этибит иннигин онно көрөн Уонна били туох үлэлиир буоллаҕым колледж культуры ол онно оҕолору үөрэтэрбэр алгыһы үөрэтэбин, сүгүрүйэри үөрэтэбин, тыынары үөрэтэбин. Өссө биир маннык кадр бар һэ 1986 сыллаахха Саха театрын артыыстарыгар ити тыынарга үөрэтэриҥ ити кэмҥэ эн ханна үлэлиир этигиний? Итиннэ буоллаҕына бастаан театрга үлэлии сылдьыбытым. 75 сыллаахха, 74 сыллаахха манна кэллэхпит үөрэхпитин бүтэрэммит, инньэ Саха театрыгар үлэлии хаалбытым. Ылбыттара онно ол туохтаан тыыныы 82 сыллаахтан дуу, 83 сыллаахтан дуу саҕалаабыппыт. Киһи тыынара диэн архивный материалга аахпытым. Киһи, саха киһитэ бэйэтэ туспа тыыннаах диэн, иһинэн тыынар диэн. Ол иһинэн тыыннаҕына, ол тыына буоллаҕына, бу күөмэйгин ыаратынарбат, итиннээбэт. Аны туран уһун тыыннанаҕын. Зверев сыала биир мүнүүтэ барбыт маннык. Сергей Зверев. Оннук уһун тыыннанан, холобура түөскэнэ тыыннаххына эн түөһүн бүтүн туох ноҕурууска бөҕө буолан, онтукан күөмэйин ыалдьан туохтаан хаалар ол иһин бу иһинэн тыынарбытын күүстээх диэн оннук оҕолору үөрэппитим. Бастаан артыыстары үөрэппитим. Артыыстара сүрдээх ылыммыттара. Онтон спектакльга эмэ туһаммыппыт. Онтон дьэ 89 сыллаахха уже туохха колледж культуры бара-бара Анатолий Иванович Васильев эппитэ. Оҕолорго үөрэтиэххэ наадалаах эбит. Курс аспыттара. Төрүт культура диэн. Национальная культура диэн. Дьэ онно бары саҥа оҕолору булан, саҥа туохтары тыаттан кэлбит оҕолору үөрэтэн син сүүрбэччэ сыл үлэлээбитим. Үлэлээн элбэх оҕотун бэйэтин суолун булуммуттара. Сахалыы тыыныыга, тойукка, тойукка үөрэтэр этим. Уонна саамай турукка үөрэтэр этим, алгыска үөрэтэр этим. Эн уһуйбут үөрэнээччилэргиттэн кимнээҕи ордук чорботон ааттыаҥ этэй бу эн хардыыгынан баран эмиэ дьону ыччаттары үөрэтэ сылдьар дьоннортон? Оттон бастакынан буоллаҕына Иван Герасимович Васильев университекка үөрэнэриттэн үөрэппитим. Онно ол отуган буоллаҕына билигин улахан туох заслуженнай үтүөлээх культура үтүөлээх үлэһитэ буолуор дылы алгысчыт буолла. Тыла-өһө хомоҕойо кинини сүрдээх үчүгэй. Уонна билигин колледжка үлэлии сылдьар Винокуров Михаил Николаевич эмиэ алгысчыт. Вот. Аны туран Намҥа да бааллар. Билигин хас улуус аайы баар эбит. Олор буоллаҕына бэйэлэрин бэйэлэрэ эмиэ алҕанан син ырааттылар. Дьэ бу самаан сайын салаллан кэлиитэ дьэ күөххэ үктэммит кэммитигэр ыһыахтар бөҕө буолаллар. Дьэ бу маны түгэни туһанаҥҥын дьоммутугар, сэргэбитигэр ханнык эҕэрдэни этиэҥ этэй? Отон билиҥҥи ыһыахтар бу туох саамай киһи айылҕатын көрөн алгыс түһэриэхтээх. Ханнык баҕарар алгысчыт бу бэйэтин түөлбэтигэр олорор дьонун, сэргэтин, сүөһүтүн, сылгытын, ынаҕын, айылҕатын барытын хоһуйан, этэн-тыынан бардаҕына, онно бука бары кэлэн кыттыһаннар бары сүгүрүйэн, уруйдаан-айхаллаан алгыстарын Үрүҥ Айыы Тойоҥҥо тиэртэхтэринэ, оччоҕо айылҕабыт көнүө этэ дии саныыбын. Сырдык аартыкпытыгар киирэрбитигэр күүс-уох көрдүө этибит. Бу куһаҕан тыыннаах, куһаҕан санаалаах аан дойдуга үөскээбит дьоннортон бу сэрии Уо дьаҕаныгар уолаттарбыт барахсаттар этэҥҥэ тыыннаах кэлэллэрин туһугар кинилэр кэлэн бу оҕону-урууну тэнитэн, олохпутун сырдатан, кэскилбитин кэҥэтэр үтүө дьоннорбут онно үгүс оҕо барда, олор тыыннаах кэлэллэрин мин бэйэм баҕа санаам ол. Наар саамай баҕа санаам ол. Тоҕо диэтэхпинэ быстыбат быабыт быстар быаны быстыбат гына оҥорор үтүө санааны дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр сырдык санаалаах үтүө дьоннор үөскээн төрөөн бу Саха сиригэр олохпутугар бу айылҕабытын кытта биир тыыҥҥа киирэммит, биир санааҕа үксэнэммит олохпутун тупсарарбыт буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Уонна оттон кэлэр кэскилбит саамай биһиэнэ ыччаттарбыт буоллахтара дии. Ол кэлэр кэскиллэрбит саха омук саргытын салассар үтүө өркөн өйдөөх дьон үүнэн-сайдан тахсалларыгар баҕа санаалаахпын. Кинилэр үтүө санаалара бу саха сирин норуотун бары эркинигэр хайдах эмэ дьон-сэргэ дьоллоохтук-соргулаахтык харах уута тахсыбакка куруук мичээрдии үөрэ сылдьар дьоннор баалларын көрүөхпүн баҕарабын. Ол иһин бу ыһыахтар сомоҕолоһуу, ыһыахха түмсүү, ыһыахха истиҥ санаа баар буолуохтаах. Ыһыах күн аччык киһи диэн суох буолуохтаах. Тот киһи куруук үөрэ-көтө сылдьыахтаах. Ким да кими үөгүө суохтаах, ким да кимиэхэ өстөнүө суохтаах. Өстөөх өһө-өһүллэр диэн былыргы өбүгэлэрбит этэн тураллар. Онон өйбүтүн-санаабытын бу дьоллоох-саргылаах саҥа кэлбит сайыммыт саргытын салайсар саҥа дьылы көрсөр ытык ыһыахпытын дьоҥҥо-сэргэҕэ этэҥҥэ барыта ааһарыгар баҕа санаалаахпын. Дьэ, Афанасий Семенович эппит тылыҥ эрчи даҕаны эппитигэр хааммытыгар иҥэхтин, эн баҕарбыт баҕа санааларыҥ, эн үөрэппит ыччаттарыҥ саханы саха дэттиннэр, саха төрүт культурата сайдарыгар үүнэригэр үгүс кылааккын киллэрбиккэр үгүрү сүгүрү буолуохтун. Аныгы эфирга көрсүөххэ диэри.